Wo le na waliyoo ko a dimmaa ye, a ko a ye ko i ye a loŋ miŋ ne mu, a ko a ye ŋa kacaa. A ko a ye bataa feŋ kiliŋ ye, feŋo miŋ niŋ i bataata a ye, feŋo bee si bataa noo i ye. Bataa feŋ ye, feŋo miŋ niŋ i ye a soto, i ɲanta feŋo bee soto la le. Wo ɲini, kana feŋo bee ɲini. Mooroo ye Ala ɲini. A ye a kata fo moolu si Ala soto. ولقد أنبتت تلك التربية والتعليم الرشيد. A la ɲiŋ kuluuri ɲiŋ maa, aniŋ turumannaa ye miŋ fii jaŋ. A la kuluuroo niŋ a la karandiroo. Wo le ye ɲiŋ saatee jinoolu ke waliyoo ti, sokaa moolu duŋ. Fodere Baa ye moo miŋ ke waliyoo ti, kontoo te a baŋ na. Ko niŋ moolu be kiiri la, i ka a fo Kankaari Kundaa waliyoo bi jee. Niŋ moo miŋ ko ntolu la waliyoo mu waliyoo ti, i maŋ n na waliyoo degree loŋ. Ntolu la waliyoolu ka kaafiroolu le ke waliyoo ti. Billaahi wallaahi. Ka wo le, kaafiroo ka wo le ke waliyoo ti. I ka a tuubindi, i ka a kuluu, i ka a silandi Ala la fo a ye ke waliyoo ti. Wo le be ntolu la jaŋ. Bari ndeysaan, n na bankoo moo jawuyaata kumoo la. Ka a fo i ye ne kaari ka a kuma moo ɲimmaayaa la le. A ye a tara wali kutuboo le moo ti. Bari ka balaŋ a ma, ka balaŋ a ma, niŋ i korita i ko i ka a kuma moo ɲimmaayaa la le. A ye a tara wo fulaŋolu banta naŋ waliyoolu kono le. Ntolu la waliyoolu ka kaafiroolu le ke waliyoolu ti. I dunta daa wo daa, i si i karandi hani i maŋ futa abasa, i si ke waliyoo ti. I si i silandi kuu jawoo bee la, i ye i bulandi kuu kendoo bee nooma, i ye jutu kuu jawoo bee la. Ala koolaa i buka feŋ ɲini. Hani i la walaa danta wo to, i niŋ Ala si diyaa. Fo ite maŋ a loŋ ko saayiboolu bee maŋ Alkuraanoo futa. Muŋ na ka moo dadaa, a te kayiti kuu ti? Biriŋ ɲiŋ duniyaa londoo be tiɲaa la jee, ka dipolomoolu le yitandi moolu la, moolu niŋ dipolomoo londi te i bulu. N na jaŋ waliyoolu ye ɲiŋ baara. I dunta dulaa wo dulaa to, itolu maata minnu la, Seetaani borita wolu bee bala le. I si i tuubindi, i ye i kontoŋo cika, i ye a kafu i kontoŋo ma, ɲiŋ kamma i niŋ itolu le denta saayiŋ. Fata dulaa kana soto ali teema. I ye i kuluu, i ye i futundi, i ye i soobeyandi. Bii le mu, bari hani kunuŋ niŋ taaliboo sawunta doŋo ti, moolu ka a fo i ye, hee, jambayi leeroo. Hayi la, i buka a miira niŋ i maata moo kendoo la, i ka fuunoo kotake. لقد أنبتت تلك التربية. Ŋa a fo moolu ye ne ko i ko, ekooli saba wo le be ɲiŋ duniyaa kono, ali ŋa n hakkiloo tu. Tubaaboo la ekooloo mu matériel dadaa le ti. A buka moo dadaa noo, a buka a faŋ dadaa noo. Niŋ a ko i ye m bi taa saŋ wo saŋ to, a ye tooɲaa le fo. Niŋ a ko i ye m be duŋ na banku fata 7 le kono, a be koleyaa la ite le fee, a meeta ɲaa-ɲaa, a be futa la jee le. Niŋ a ko i ye m be baa kono, m be otoo borindi la jee, a be tooɲaa le la. Bari niŋ a ko i ye m be moo ke la moo ti, a be wuliyaa le la. A ka a bee dadaa le, niŋ a ye i bandi a ye juu kenseŋ, taamoo kumaasee. A ka a bee soto le, niŋ a ye i bandi a ye naa fo a bee la. Tubaaboo maŋ moo dadaa noo. Ali la suwo kono, i ko i ye ɲiŋ na, ɲiŋ tubaaboo le mu ɲiŋ ti, i hakkiloo tu wo to, wo be mooyaa tiɲaa la ali la suwo kono le. Wo nte moo ti. Tubaaboo feereeta ka taa wuloo nooma, ka wuloo mooyandi, fo niŋ a dunta marisee kono, a ye suŋo niŋ miŋ maŋ suuɲaaroo ke, a ye i bo ɲoo to. Tubaaboo ye wo noo le. Ka wuloo samba doroku maalaalu mutoo la, a ka wo ke noo le. Ka suŋo je kafoo kono ko ɲiŋ mu suŋo le ti, a ye a kata le fo a ye wula kono beeyaŋolu ke moo ti. Bari ate faŋo nte moo ti. Biriŋ a dunta futuwo kono, futuwo tiɲaata. Ɲiŋ musu ɲimmaalu minnu bi jaŋ, wolu maŋ kee soto, tubaaboolu le ye a laa i kaŋ. La ilaha, karanta ba fanaŋ naata toodiyaa, musu ɲimmaalu minnu ka naa jaŋ, wolu te kee soto la. Tubaaboolu ye wolu taa tiɲaa le. Tubaaboolu le ye keebaalu barakoo bo ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Kunuŋ niŋ diŋ fula, diŋ saba be i bulu, mansa le mu i ti. Billaahi, bii niŋ i maŋ i hakkiloo tu, tubaaboo be a kata la, i diŋo te i nafaa la. Wuloo miŋ be i bulu suwo kono, wo le ka fisiyaa i fansuŋ diŋo ti. I te a taa waatoo loŋ na, i te a taa dulaa loŋ na, i te a naa waatoo loŋ na, a ye miŋ soto, a niŋ ite deŋ na a la, i ye miŋ soto, i be a domorindi la, i ye a dindimmaa domorindi, a kee kanammaa, a kuŋ koyita ko i kuŋo koyita ɲaamiŋ fanaŋ, niŋ a ye a soto, a niŋ moolu ye taa domo. Niŋ i ye a soto, i ye a tika, i ye a dii a la. Niŋ i maŋ a soto, i ye taa ɲoŋolu daani fo i si ate baluu. Tubaaboo maŋ beteyaa. Biriŋ a dunta futuwo kono, futuwo tiɲaata. Biriŋ a dunta kuluuroo kono, kuluuroo tiɲaata. Biriŋ a dunta baadiŋyaa kono, baadiŋyaa tiɲaata. Biriŋ a dunta maloo kono, a ye a bee janjaŋ. Tubaaboo maŋ maa feŋ na mooyaa kono miŋ ka a tita. Ali ŋa i la kaŋo karaŋ, ali kana i jikoo karaŋ. Tubaaboo jikoo tiɲaata le. Ka a bee soto ka fo a la, a keta tubaaboo le la. Tubaabu karaŋo beteyaata. Itolu le ye ɲiŋ dadaa. Itolu le ye ɲiŋ mobayiloolu dadaa. Itolu le ye ɲiŋ dadaa, i ye wolu le noo. Jooraŋo dadaa, wo le mu i la haajoo ti, aniŋ sila dadaa. Aniŋ bulloo, i ye wo le noo. I maŋ moo dadaa noo de. Ali kana ali la moolu duŋ i bulu. Niŋ i diŋo ka taa karaŋo la ekooloo to, niŋ a naata suwo kono, a karandi mooyaa la, i ye a karandi i la diinoo la, i ye a karandi i faŋo la, i ye a karandi i la koridaa tanoo la. Janniŋ tubaaboo buloo be laa la a kaŋ, niŋ wo nte, niŋ a ye a karandi a si i tiɲaa. Tubaabuyaa de, niŋ wo ye moo miŋ ɲaabo, kuu saba wo be i batoo la le. Foloo foloo, kiidee kolaŋ. Minnu bi taa la i ti naa. Ko sa a be Sicoor le ko. Hee, ŋa a moyi a kontinita Dakar. A be selli, i ko a ye musu doolu je wo to, a ye wo le ɲini jee. A muumee banta a ti naa. A ye wo ɲini daameŋ, a be wolu le horoma la. Ite, i ye a bula kodi ɲinoo miŋ na, kodoo wo be soto la le, bari ite wo te a soto la. A niŋ wolu be deŋ na le, ite la kili wo kili a ko i karoo maŋ faa fo. I ye a loŋ m maŋ prévoir ɲiŋ karoo la. I ye a loŋ n ka bilaŋo le ke, a ye wuliyaa le fo i ye. Saasaa bilaŋo be a bulu le baŋ? Saayaa bilaŋo be a bulu le baŋ? Hee, niŋ miŋ maŋ i kontee bilaŋo kono, a fili jee, i la moo nte. Haa, i ye a loŋ n ka bilaŋo le ke, a maŋ tooɲaa fo i ye. A fo a ye moo jelu le duŋ be saasaa la i la koridaa kono, janniŋ karoo be faa la. I be wo bilaŋo ke noo la le. I niŋ moo buka deŋ i la feŋ na. A la musoo niŋ a diŋo wo le taa mu a la feŋolu ti. I hakkiloo bo a la feŋo kaŋ, i ye i hakkiloo loo a faŋo kaŋ. Ekooloo matériel dadaaraŋo le ti, moo dadaaraŋ nte. Karandalaa fulanjaŋo wo le mu ali la ɲiŋ madarasoo ti. Madarasoo neŋo, wo le mu Ala ko, kiilaa ko. A sondomoo, tubaaboo ye miŋ fo, a karandiriɲaa korosi aniŋ tubaabu karandiriɲaa le mu kiliŋ ti, itolu le ka i jikoo sawu ɲoo la. I nenkanoo be diyaariŋ, i jikoo be kuruyaariŋ ko wulu sumu naatoo. A maŋ beteyaa. I ka i neŋo le kuluu. Moo ye Araaboo le karaŋ baake, i foota a la kodoo la. A te soŋ na a la koridaa ye ke bee koridaa ti. A te soŋ na a la feŋo ye ke bee feŋo ti. A daa la beŋo beŋ si fo a ko. I naŋo, wo le mu Ala ti. I sondomoo mu tubaaboo le ti. Biriŋ i be karandiroo ke la, i taata tubaaboolu le fee jee, wolu la karandiriɲaa, wolu la porogaraamoo, wolu la kuluuriɲaa, i ye wo le taa, i ka i naŋo taa, i ka Ala bula a nooma. Ala duŋ buka bula moo nooma, ite le ka bula Ala nooma. Ali bee ye a loŋ. Ali la Araabu karannaalu minnu bee ye dipoloomoolu soto, ali niŋ wolu te sii noo la jaŋ. Wolu buka soŋ kata la moo ye. Ali be ŋunu danda la teŋ ne mu, n niŋ ali be ɲoo la teŋ ne mu, nendiroo de ŋa ali soxla le, feŋ wo feŋ diyaata ali la ali wo fo. Moo buka dadaa noo madarasoo to, a ye timma, bari a fisiyaata ekooloo ti. A fisiyaata ekooloo ti. I fookaŋo beteyaata baake. Bari hani a naata i kontoŋ, i si a loŋ ko ɲiŋ maŋ dadaa. A be sarama sarama la, a ye buloo dii i la ko, i ye a loŋ Mansa Tallaa faŋo, i ye a loŋ Ala faŋo ko. A buka a fo Ala daalu ta, kiilaa faŋo ko. Wo mu a fula maalu ti, a te a buuɲaa la, a ye loo i kunto saramu, janniŋ i be a fo la a ye sii, i ye a je paraŋ a ye sii. Muna wo le mu lisilaamoo siloo ti? Wo maaɲaa le be i la. Ŋa ɲinnu loŋ ne. I naŋ kaloo, Ala be wo to le, ate sondomoo kono. Ate jikoolu taaɲaa to, wo le ye a tinna niŋ i ka nendiroo ke, kiilaa buka moo neŋ, saayiboolu buka moo neŋ. I nene maŋ kuma diimaa fo a ye labaŋ kuu. I la aayoolu be jaariŋ ne kasi. Jikoo miŋ ka a sinandi, miŋ ka a montondi, wo le be jaariŋ. Moo ka dadaa ekooli kiliŋ dammaa, majilisoo, majilisoo. I maŋ a fo i ye karaŋo noo baake. I maŋ a fo i naŋo ye diyaa baake. Bari i be a kata la le fo i si ke moo ti. A be wo loŋ na miŋ na, taaliboo be koridaa wo koridaa kono, hani a fuwaariyaata moo bee ti, niŋ porobuleemoo naata, ate le mu solution ti. Hani feŋ te a bulu. A ye tooɲaa doroŋ, a ye ke taaliboo ti. Aduŋ moo bee taa mu i taa ti, ate le taa mu moo bee taa ti. Moo bee la haajoo mu i la haajoo le ti, niŋ miŋ na haajoo wulita, niŋ i ye a fo a ye, ate la haajoo mu i la haajoo ti. Niŋ ali la kuu miŋ ko a be tiɲaa la, ali ate bula a ye a dadaa. Niŋ kuma miŋ ko a be saŋara la, ali ate bula a ye a fo, niŋ a ye a fo a ka dadaa le. Wo le moo dadaa ti, kiilaa ye wo le ke. Wo le ye a tinna kunuŋ majilisi tiilu, hani sanji 70 keebaa niŋ a futata a ma, a niŋ a la dimbaayaa, a ko n naata karaŋo la, a ko a ye sii. Sanji 8 dindiŋo niŋ i ye a samba ekooloo to walla madarasoo to, i ko a ye a tambita karaŋo la le. Tambita karaŋo, saa a be ɲaadii, a ye tiɲaa tiɲaa. A tambi karaŋo la. Kiilaa ko karaŋo ka kumaasee minal mahdi ilal lahadi. Ite ko niŋ a siyo futata sanji 10 hani, niŋ a maŋ i joo i be a bayi la le. I maŋ a fo ntolu ye n naŋo ye diyaa. I ko n jikoolu ye jikoolu daŋ. Wo le na biriŋ moolu ko be nendiriŋ ko ali kana nendiroo ke ko. Ɲinnu kana jikoo soŋ a la ko. Mukk. Ali duwaa ɲinnu ye fo Ala si i kanda. Niŋ i te ekooli kiliŋ. Ntolu la ekooloo mu kuluwo le ti. N na ekooloo miŋ ti kana a ke moo la, niŋ moolu ye a ke i la a ye kuŋ i to. I ye a kata fo i si i yelemandi noo. Fodere Baa ye wo ekooloo le loo jaŋ. Moo ekooloo le bi jaŋ. Koridaa te Ala bulu. Bari niŋ i ye moo buŋo loo, a si jee ke a ye a ti. Luŋ miŋ na Iburahima sonta mooyaa la, Hajara kafuta a ma, i sonta mooyaa la, Ismaila sonta a ma, i keta moo ti, Ala ko i ko ali n na buŋo loo jaŋ. Ali moo buŋolu loo. Fodere Baa ye moo buŋo le loo jaŋ. Morikee la jaameŋolu le tu naŋ jee, wolu le ɲiiɲaata jaŋ jaameŋolu ti. I ka haafijoolu le tu naŋ jee, bari i ka laa jaŋ duwaa le la. Muna n daa le ka duŋ ɲoo la, bari ŋa ɲoo loŋ ne. Wallahi moolu ye ɲiŋ saatee loŋ ne. Ambatat tilka tarbiya wa taalim rasid ambatat rijalan. Moolu ye yiroolu le fii, ate maŋ yiri fii, a ye moo le fii. Moo fiyo wo le mu a ye moo le dadaa, a ye a kuluu fo a beteyaata, a ko a ye ko niŋ ite beteyaata, feŋo bee be i tara la jaŋ ne. Feŋo bee naata Karantaba le. Bari Karantabankoolu ye hakkiloo tu Karantaba to, ŋoŋoro, ŋoŋoro siyaata, a kaaɲanta. A kaaɲanta n dammaalu le mu. N denta baadiŋyaa la, n denta siyo la, n denta futuwo la, n denta wuluwo la. Miŋ be n teema dukara, a ka tambi n buloo la. Moolu ka feŋ moyi jaŋ. Tuubaa moo buka feŋ moyi jee. Njaasaani moo buka feŋ moyi jee. N fo ali ŋa n taa saaree. Niŋ kuma naata doroŋ ali ŋa a katannu. Ali a dii hakkilimaalu la, i ye a ke ɲaamootoo kafuɲoomaa ye saaree. Moolu kana a miira fo ntolu ka kuyaa le. Aduŋ n daa le ka sonka bari n te n boo noo la ɲoo to. N ko wo le maŋ beteyaa kaatu a ka too le jamfandi. Aduŋ moolu ka a miira fo ŋa faŋolu niŋ kidoolu le cika ɲoo kamma. A ye a tara n maŋ futa wo to. Ntolu kana a fo la a banta, moolu ko a maŋ baŋ. I ko ɲinaŋ fanaŋ i maŋ a tala. Ali ŋa malu maa la. Ali ŋa malu maa la. Feŋ ne be n bulu ŋa wo loŋ. Ŋa n hakkiloo tu ɲoo to. Ŋa n hakkiloo tu n deŋ feŋo to. Nte niŋ ŋa a moyi moolu kuyaata a ka n malu, bari niŋ ŋa a moyi pakaawo kuyaata a ka n batandi baake. Pakaawo mu doktoroo le ti fo mooyaa si dadaa. Niŋ i ye a boyi doktoroo maŋ kendeyaa, saasaatoolu be ke la ɲaadii? Kuu fula ali ŋa wo fayi. A ye n tooɲee le, a niŋ nte le boloota. Niŋ bulubaa niŋ maraa ye ɲoo tooɲee dukara, i kana ɲoo barama. Niŋ i ye ɲoo barama, i jaatoo bee le be dimi la. Ali ŋa n na moobaalu muta. I ka miŋ fo n ye kiliŋ teŋ tooɲaa ti. Sahihu Muslim. Alkuraanoo koolaa Bukhari lem, Bukhari koolaa ate lem. I ko miŋ be a kono a sahata le. A ko, kiilaa ye faani baa soto, faani baa. Wo faani baa be bela la waatoo miŋ na, a tarata Naa Aysatu le bulu. Naa Aysatu be bela la, Naa Aysatu ye a tu a kotoo bulu, i ka a fo a ye Asma'u binti Abi Bakr wala Zubayru bunil Awwam. Ko Naa Aysatu be baluuriŋ. Niŋ moolu saasaata, i ka kiilaa la wo faani baa le muta, i ka a ke jiyo kono, i ka a dii i la, i ka a miŋ, i ka i kuu a la, i ka kendeyaa. Moolu ko n kana barakoo ɲini ɲoo fureelu la. Aduŋ niŋ ali soolata a kuloo la, ŋa a saata. Puru ali ye a loŋ ko n maŋ a faŋ fo a ye. كانت لرسول الله جبة، وكانت عند عائشة حتى قبضت. فلما قبضت، أسماء بنت أبي بكر ko، قبضتها، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يلبسها، فنحن نغسلها للمرضى يستشفى بها. Moo wo moo niŋ a ye hadiisoo noo duniyaa kono, miŋ ye hadiisoo noo a bee ti, i ka a fo أمير المؤمنين في الحديث, wo le mu Ibnul Hajar al Askalani. Ate ye Fatuhu Baari safee, a ye muŋ ne fo ɲiŋ hadiisoo noo to? A ko, قال الحافظ، الإمام النووي le ye a fo، وهذا الحديث دليل على استحباب التبرك بآثار الصالحين. Ɲiŋ hadiisoo mu daliila le ti, moolu ye barakoo ɲiniŋ moo kendoolu noo la. Ali a fo kiliŋ, ŋa a fulanjaŋ. وعن أوس بن عبد الله قال: قحط المدينة قحطا شديدا، فشكوا على التوسل بقبر النبي. Madina nene jaata, jiyo maŋ soto. Minnu fiita wolu norota. Faariŋolu siyaata i kono. I naata Aysatu kaŋ, i maŋ a fo a ye ko, n lafita i ye duwaa n ye. I maŋ a fo a ye ko, n N lafita Usumana ye duwaa n ye, walla Abubakar ye duwaa n ye, ka a ye ko ntolu lafita ŋa taa kiilaa la kaburoo to, ŋa taa n daa lawoosi jee. N buka taaliŋo fo de. A ko i niŋ ali be a ke la de, faj'alu minhu quwwan ila sama, hatta la yakuna baynahu wa bayna samai saqfun. A ko i ko maa ali be keemaa le ba, a ko haa, a ko ali maa a loŋ, ntolu tarata buŋ kiliŋ na ŋa ɲoo loŋ ne. A ko niŋ ali futata jee ko haa. A ko i ye ko ali kankaraŋo soo. Kenoo ye bo saŋo niŋ kee teema, ali be n kee loŋ na de. Jaŋ duwaa te jee de, ali i lamoyi de. I ye taa i hadiisoolu vérifier de. Bari komi ko kitaabu te i bulu, i buka kitaabu karaŋ, i maŋ naa a kalamuta. Ɲiŋ ne ka i duŋ diyaamoo. Kitaabu te i bulu de. Fa fa'alu, famtirna mataran hatta nabatatil usbu. A ko i ye jee soo, saŋo ye kiilaa la kaburoo je waatoo miŋ na jiyo soota naŋ. A ko jiyo maŋ kuntu, fo ɲaamoolu faŋo falinta a kono, fo n masilanta. Ɲiŋ hadiisoo miŋ ye a fintindi ka a fo a ye naa Al Imamu Darimi. Al Imamu Darimi mu Al Imamul Bukhari karamoo le. Darimi ye a karandi le. N lafita a fo la ali ye ne, n ka miŋ fo ali ye, nte maŋ jaa, bari wo kumoo jaata le. Wo mu saayiboolu le ti, i taata mintoo le kaburoo. I maŋ moo bula duwaa la, i ye kaburoo le soo. A niŋ saŋo ye ɲoo je daamiŋ jiyo jolonta. I ko n ka muŋ ne ke n na kaburoo to, i ye a fo? Bari n ko i maŋ ɲiŋ hadiisoolu faŋolu je. Komi itelu la hadiisa kitaabu baa mu Riyadu Salihina le ti, aniŋ Arbaina hadiisa. Wo koolaa kitaabu te i bulu. Nte niŋ ite diyaamu la. Ŋa a saba jaŋ. Wa fi wi'a'il wafa'i. Luŋ doo sotota. A ye a tara biriŋ kiilaa beleta, Abubakar la halifaayaa labaŋo to, a ye Bilal daani ko fo a si bo a ye taa Saam. Kaatu a lafita Bilal ka wadani a ye, Bilal ko a ye nte wadani la i ye. Aduŋ Abubakar le ye Bilal saa la kodoo la, a ye a foroyandi. Haa, luŋ doo bi jee, biriŋ a bambanta a kaŋ, a ye n lafita i wadani, a ko a ye niŋ i ye n saŋ i faŋo le ye, a ko a ye n batu ŋa muruu jooyaa to, i ye miŋ fo n ye n ka a ke. Bari niŋ i ye n saŋ Ala le ye ko, a ko a ye n tu n faŋ bulu. Ka nte wadani noo le ye. A ko a ye wo to ŋa a miira n te kuŋ noo la saatee kiliŋ. A bota a taata Saam. A ko luŋ doo a be laariŋ, a ye keejaŋo je a fintita a kaŋ, a ko a ye ko, ya Bilal, a ko a ye ma hazihil jafwa. A ko a ye Bilal, ɲiŋ duŋ mu muŋ ne ti? N niŋ ite moo janfaa daliiloo duŋ mu muŋ ti? N janfata ɲoo la. Fo i te n kontoŋ na. I ye a loŋ jumaa le ka diyaamu a ye teŋ? Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Hey, Allahu akbar. Ma hazihil jafwa. Muŋ ne ye a tinna ite buka naa nte kontoŋ? I ye muŋ ne soto miŋ ye a tinna i maŋ naa Madina? N buka taaliŋo fo. Bilal ko dekke, dekke. A sarata Abu Ubayda la, a ko a ye n be sayi la, a ko a ye ŋa feŋ je n niŋ wo te tuu noo la jaŋ ko, a ko a ye n na kendiŋo naata n nooma. A futata Saamu waatoo miŋ na, a futata Madina, a ye a la dunoo cika, a ye a fayi. A niŋ boroo ye kaburoo bayi. Moolu ye a miira wo luŋ kiilaa be wuli la. La ilaha illallah. A dunta a kaŋ waatoo miŋ na, a ko a ye assalamu alayka ya Rasulallah. Wo luŋ Madina kuu doo le keta. A boyita kaburoo kaŋ, a be biri-biri la kaburoo kaŋ, a be kaburoo sumbu la. A keta saayiboolu ɲaa la, i maŋ a fo a ye ko ɲiŋ mu sirikoo le ti. I maŋ a fo ɲiŋ mu bidaa le ti. Ali la bidannaalu faŋolu be bidaŋolu la. Wala n ko face à face, face à face. I ye nendiroo kanoolu, i ye wolu tindi, i ye i kuluu wo la ɲaama. I maŋ ntolu kuluu wo la. Ŋa taa naaninjaŋo to. Maliku Dari ko, a ko fondinkee wulita, a taata kiilaa la kaburoo to, wo fanaŋ keta jaa koloŋo le ti. Aduŋ Maliku Dar, ate le mu khazinu makhzani ta'am li Sayyidina Omar. Mangaseŋo miŋ Sayyidina Omar ye a loo, ɲiŋ kamma a ka moolu la baluwo ke a kono. Maliku Dar le ka a garder. Maliku Dar le ka a garder. N be bankoo lonnaalu daani la, bankoo lonnaalu ye safeeroo ke. Niŋ i taata Tuubaa, i ka i la kitaaboo le yitandi i la. Niŋ i taata Njaasaan, i ka i la kitaaboo le yitandi i la. Niŋ i taata Tiwaawoŋ, i ka i la kitaaboo le yitandi i la. Ɲiŋ bankoo lonnaalu, ali safeeroo ke. Moolu bi taa la, safee feŋolu le be tu la jaŋ. Maliku Dar ko, a be kiilaa la kaburoo to. Kewo naata, a ko a ye, ya Rasulallah. A ka jumaa le kili? Wo tumoo furee lom fo kendoo lom? A ko a ye, istasqillaha li ummatika. Jiyo daani i la moolu ye. Fa innahum qad halaku. A ko a ye i be daamiŋ to, a ko a ye i halakita le de. Yoo, moolu ko ka furee kili kaburoo kono, wo mu sirikoo le ti. Saayiboolu ye furee kili le. I ko sirikoo le mu wo ti. Istasqillaha li ummatika. Jiyo daani Ala bulu. A ka a fo furee le ye, i mantoolu ye, a ko a ye ko i be daamiŋ, i sutiyaata halakoo la le de. Kendiŋo ye a koo dii. A taata a ye laa. Kee keleŋo fintita a kaŋ. A ko a ye ko i'ti Omara. A ko a ye taa Omar fee jee. A fo a ye ko innahum muskawna, a ko a ye bii i be samaa soto la le. Ate ko a ye ŋa Ala daani, bari ɲiŋ maŋ a fo a ye ŋa Ala daani le, a ko a ye ŋa jiyo be soto la le. Moo doolu be keriŋ niŋ wolu ko i ka nte le feeyaa tee wati la, wolu ite la kuu la, i bi taa ramurutiyolu fee jee le. Ko a ye ko haa, niŋ moo le ye a fo de bituŋ sadaa juubee n ɲe. Muna moolu ye ɲoo loŋ ne. Istasqi li ummatika. Muhammadu ko a be ɲiŋ laa miŋ to wo nteŋ. Wo ye a tara le Abubakar beleta. A ko a ye Ala daani jiyo la fo i mantoolu jiikuwo si bo i la, i be daamiŋ to ko haa, a ko a ye i sutiyaata halakoo la le. A ko suutoo tafasi a fintita a kaŋ. A ko a ye taa i ye a fo Umar ye ko haa, a ko a ye ko jiikuwo banta le. A naata a ye a fo Umar ye waatoo miŋ na, Umar boyita kumboo la. A ko a ye ko haa. A maŋ a fo a ye muŋ ne ye a tinna i ye kiilaa kili kaburoo kono, i ye a daani jiyo la. Ŋa muru Fatuhul Baari kono. Ibnu Hajar le ye a safee. Moo wo moo ye hadiisoo noo duniyaa, ate le ye noo. A ko inna allazi ra'a al manama, miŋ ye siiboo je. A to ali ye a loŋ ne bayi, ko a ye hani m maŋ a loŋ. A ko huwa Bilalu bun al Haris, ahadu sahaba. Siiboo jeelaa, a ko ŋa a too loŋ ne, a too mu jumaa le ti, ko a ye ko Bilal le mu Harisu dimma. Saayiŋ, kutu sutuŋ kuntulaalu, i ko i karamoo mu jumaa le ti? Ibnu Taymiya. Ali ŋa Ibnu Taymiya lamoyi, a be muŋ ne fo la? Ali taa kitaaboo to, i ka a fo miŋ ye Iqtida'u Siratil Mustaqim, Ibnu Taymiya le ye a safee juzuu fulanjaŋo to. Karamoo te ɲinnu bulu, moo pesee pesee le diyaata i ye. I karamoo maa, ali wo lamoyi. Ibnu Taymiya ko, wa mislu haza yaqa'u kasiran liman huwa duna nabi. A ko ɲiŋ ɲoŋ kuwo, ka moo kili kaburoo kono, ko kuu ye ke a ye ke, a ko hani kiilaa nte, wo keta moo jamaa le. Ibnu Taymiya le ka a fo de, moo maŋ a forcer. I ko a ye duŋ, i laata ɲiŋ kumaŋ na, ko n be miŋ fo la i ye. وأعرف من هذا وقائع. Nte faŋo ye kuu jamaa le loŋ ɲiŋ ɲoŋ kuwolu to miŋ te ɲiŋ. وكذلك سؤال بعضهم للنبي أو لغيره من أمته حاجة. A siyaata ka naa ka loo kiilaa kunto, i ka a ye ko n lafita ɲiŋ ne la fo Ala si a ke n ye. A ye ke a ko bari hani kiilaa nteŋ, wo ka ke Ala la moo kende jamaa le. Moolu ko i ko ŋa wo moo kendoolu le tu jee, itelu ko karamoo le be i bulu. Karamoo mu jumaa le ti? Wa niŋ nte ko problème doo te n bulu, ali naa niŋ ali faŋolu la kitaaboolu, ŋa kacaa jee. Niŋ atolu ye ali la kitaaboolu moyi, woto ali la kitaaboolu, ali la safeelaalu maŋ ɲoo moyi. Kitaaboo too Iqtida'u Siratil Mustaqim, Ibnu Taymiya le ye a safee. Ibnu Taymiya kontineta. وكذلك ما يذكر من كرامات وخوارق عادات التي توجد عند قبور الأنبياء والصالحين. A ko moo si laa fanaŋ, kaawa kuu jamaa le ka ke, lalla farsa kuu jamaa le ka ke annabiyomoolu la kaburoo to, aniŋ Ala la moo kendoolu la kaburoo to. Ibnu Taymiya le ye ɲiŋ fo, moo maŋ a foorindaa. Wala taaliboolu le ka a fo moolu ye ko ɲiŋ juuraroo maŋ beteyaa. Ɲoo fuu kalamaa loŋ. N be miŋ fo la, ɲiŋ moo kende juuroo la, ali ŋa taa jee. N be a kumfaa la miŋ na, wo le mu ali ŋa taa kitaaboo to. I ka a fo miŋ ye Taariku Bagdad. Taariku Bagdad, al Imamu al Khatib al Bagdadi, wo le ye a safee. A la juzuu foloo miŋ a ye a la kitaaboo yele a la. A ko al Imamu Safayi ko, a la tara waatoo kono Bagdad, niŋ haajoo boyita a kaŋ, a koleyaata, a ka taa fo Abu Hanifata la kaburoo le to. A ye arakaŋ fula sali, a ye Ala daani. A ko niŋ a seeyita naŋ suwo kono, haajoo miŋ ye a taa sii kaburoo to, a ka wo tara suwo kono. Bari hadiisoo ɲiŋ, munna ali ye a moyi baake le baŋ? I ka a fo wo le ko paka misiroolu ɲaato ko kaburoolu le bi jee, saloolu maŋ daa. N ko i ko ali fata misiri kaburoolu niŋ jaameŋ kaburoolu ma. Karambaliyaa le ka ali duwo fo la. Madina misiroo kono kaburu saba le bi jee. Ko wolu tu naŋ jee ka naa bula ntolu la keebaalu la kaburoolu nooma jaŋ. Misiroo miŋ kaburoo be a kono, a saloo maŋ daa, ali Madina kaburoo te. Bari wo dammaŋ nte, hiji te daa la. Hijoo faŋo te daa la niŋ i ye kaburoo bondi jee. Bee d'accordta. Taariki kitaaboo bee d'accordta ko Ismaila niŋ Hajara be belariŋ Kaaboo bala le. Hatim. Moolu ka sali jee, i ka tawaafu jee. Fo kunimbaliyaa, fo karambaliyaa, fo nakari, fo haasidiyaa, maalo. Maka misiroo, kaburu fula be a kono. Madina misiroo, kaburu saba be a kono. Al Imamu Safayi la kaburoo, i ye misiroo loo jee. Abu Hanifata la kaburoo, i ye misiroo loo jee. I ko itolu mu salafiyoolu le ti. Salafu saalihu mu wolu le ti. I ye fata Pakaawu ma. Pakaawu maa mu tiɲaa le ti. Pakaawu dadaata le. Niŋ miŋ tiɲaata, i naata jaŋ, i ɲanta dadaa la le. Niŋ miŋ maata jaŋ na, niŋ i